Gwaith da gan Hwlffordd, dyma Ricky Watts! O, cyfle gorau'r gêm. Y bas gan Hawkins i lwybr Ricky Watts. A dyle fe di wneud yn well yn crymanu'r bêl heibio'r postyn. Hwlffordd yn gweld un anodd i dorri lawr am ddiffyn styfnig y myfyrwyr. Cyfle i droi, Jenkins! O, chwarae clyfar gan Lee Jenkins yn dillsgwyl y symudiad gan Owain Jones i greu y lle yn troi yn yr un fan, ond i ergyd trod dde heibio'r postyn. Pas dda tu fewn gan Abruzesi, Dylan Rhys yn helpu'r bêl ymlaen at Iori Humphreys. Humphreys mewn y cwrt Cosby yn ergydion Ishel, a mae Absalom yn syrthio ar y bêl ar yr ail gynnig. Rhys yn helpu'r bêl ymlaen at Iori Humphreys, a ergyd trod dde Ishel yn creu hanhawster. 2 funud tan yr hanner, cic gornel gynta'r gêm i'r myfyrwyr. Uchel i'r awyr, a'r peniad yn rhydd gan Griff Morgan. Heibio'r postyn, cyfle gorau'r gêm hyd yn hyn i'r myfyrwyr. Luke Tybon. Chwilio am yr hediad, dyma Fawcett! Fawcett! Yn rhoi Hwlffordd ar y blaen. Ergyd nerthol heibo i Absalom yn y gol. A'r adar gleision yn heiddiannol ar y blaen. Griff Morgan. Morgan at Sam Jones, ond eto ceisio hollti'r amddiffyn. Dyma McCarthy ymlaen at Fawcett. O, cyffyrddiad cynta'n wych, codi'r bêl dros ben Absalom! Ac ychydig heibio'r postyn. Ben Fawcett yn dangos i ddoniau i gyd. Y cyffyrddiad cynta'n gampus, ac yna oedd y syniad yn wych i godi'r bêl dros ben Absalom. Ychydig heibio'r postyn. Mae'n gicrydd, mae'n dda, mae'n beniad da, a mae'n arbediad da hefyd gan Zach Jones, Joel Edwards a'r peniad. Celyn Absalom, dyma hi'n dod yn uniongyrchol tuag at Charlie Wright. Allan gan Hwlffordd, at i capten Dylan Rhys. Dyma John yn edrych i'r ryddhau, ond mae'n mynd i hun. Dan John, cyfle i sicrhau'r 3 phwynt. Yr arbediad yn wych gan Celyn Absalom yn cadw i dîm yn y gêm. Ni wedi chwarae 2 o'r 5 sydd wedi cael ei ychwanegu. Dan John yn glir, ond Absalom yn gwneud ei waith yn gampus rhwng y pist i'r rwystro Dan John.